pasyan ozordi, parey mon ti'n dir pli boner, ozordi se Dokter Dominique Tirant ki zwenn mwan kot nou pou koz en pti pe lo ledikasyon e plis ranforsman lo lafason apropriye ki nou devret pe servi en mask, sirtou la dan letan lepidemi COVID-19, sirtou kot physical distancing pa kapab ganny pratike. Vwala topik ki nou pou aborde la bomaten. Si en size ki pe enteres ou la, zis fer parey labitid, telefonn nou lo nimero telefonn 4 28 97 64. E si oule text nou, byensir, BZS 252 01 70, i sa nimero pour text sizesyon, menm kestyon ki ou annan la bomaten. Alor, sa fer ou konfortab pour topik konversasyon. Dokter Dominique Tirant, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va la bomaten? Byen, mersi. Eksite pour nou koz lo sa topik. Ou eksite? Wi, me byensir. Eksite, en? Alor, ou sorti dan Unit Rapid Response Team. En pti pe Rapid Response Team, nou ti zwenn enn diran lannen, letan lannen ti konmanse, en pti pe lo zot louvraz. La ki keksoz en pti pe, mon kapab dir, en pti pe stab. Ki mannyer i ete la? Tansyon in sorti en pti pe? Tansyon, mon kapab dir in sorti en pti pe an faver ki napa COVID, an prensip Sesel. So, nou pe konsantre plis lo training nou bann staff, fer sir ki tou keksoz i an lord, parey Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gedeon, in met sorti ki prevansyon i pli bon ki gerizon. So, nou pe esey travay for lo sa bout prevansyon, prevansyon, and par sa nou pe fer training, training, training. Sa vedir, pour le moman, zot ganny sans fer lezot pti keksoz. Wi, ou kapab dir koumsa, so, nou pe travay for avek nou bann different dimoun dan lasante, ek piblik pour esey ranforsi bann keksoz ki deza an plas, pour nou prepare an ka i annan en lot wave COVID. Nou pe koz lo lafason apropriye, nou pe donn plis ledikasyon, ranforsman lo lafason apropriye ki mannyer nou devret pe servi en mask, parey nou dir, la dan letan COVID-19, sirtou kot, parey nou dir, distans fizik, oubyen physical distancing, pa pe kapab ganny pratike, letan nou, distans fizik, li, i ganny asosye sirtou avek bann dimoun ki pou fer sports, kot ou kapab dir de pre, be avan tou, annou konmans avek li, li menm, li, son spreading. OK, dabor, COVID, parey nou konnen, i en viris, i pa en bakteri. And so, i annan en main way ki i ganny spread. Sa i sa ki nou apel droplet effect, i si en dimoun ki ganny enfekte, e i touse, i mouse, i sneeze, i koze ek en dimoun ki bor li, i posib ki i transmet sa lenfeksyon, sa viris, ek en lot dimoun. And an vin pe get sa, i a tonm lo akoz prezan i enportan pour nou met en mask, ki nou pe koz lo la. And i vreman enportan ki pour avan ler nou koz lo mask an zeneral. E sa bann mezir ki deza an plas, konman mon tann ou dir physical distancing, or sa ki nou ti apel social distancing, li i reste an pratik. So, i pa pou vin en substitution pour sa mask, konmsi en mask pa pou vin en substitution pour li. Konmsi nou pe met mask, nou pa bezwen fer sa. Sa plis nou kapab fer, pli bon. Mon dir, menm si nou pe fer nou distans sosyal, nou distans fizik, sa mask i zis en adisyonnel, par egzanp, alor la. Wi, egzakteman. I en adisyonnel ki ed nou pli bon pour prevansyon ki mon ti pe koz lo la, i ava ed nou an liny avek sa. So, i travay ansanm. Tou keksoz, tou bann bout, i vin ansanm ek kanmarad pour ed nou pour prevansyon vin an plas byen. En pti viris ki apel korona pe fer nou fer bann zafer, pe fer nou, ozordi zour nou'n arive, get nou sitiasyon, ozordi zour nou'n arive pour nou kapab fer nou met mask, en keksoz ki nou isi Sesel, nou pa ti pratik preski ditou, me letan nou pe koz distans fizik li menm, avek mask, annou pran kekfwa en sports, dizon en tim foutbol ki tre byento bann sports pe al konmanse, dan bann landrwa ki'n konmans, bann klib sports ki'n konmans fer zot lantrennman. E zot pe fer zot lantrennman endividyel, mon mazinen, me eski zot pe pratik sa physical distancing? So, i ler ou get bann keksoz, bann aktivite ki arive. I annan keksoz ki sa difikilte pour sa physical distancing met an plas. Sirtou, par egzanp, annou dir nou pe koz lo foutbol, or basketball, or keksoz koumsa. Ou pa pou natirelman sa game li menm li, so, si nou pe koz lo sport, i physical. So, si ou pe tir sa bout physical ladan, natirelman, i nepli sa game ki pe arive. And so, kot ou kapab, sa nou pou sorti en pti git lo sport, kot ou kapab fer sa physical distancing, i neseser ki ou seye pour fer li. And si i pa pratik pour fer li, so bann landrwa ki mon kapab pe mazinen, i lo ferry, inter-island ferry, lo domestic flights, lo avyon, lo the grocery shopping, ler ou al fer ou pti shopping dan laboutik. I kapab en pe difisil pour dimoun aplik sa social distancing, sa physical distancing ki nou pe koz lo la. So, sa rekomandasyon actually sorti kot WHO in pran sa an kont. In pran sa an kont pour nou kapab, konmsi travay ki i konpran ki sa en pe difisil, so in add sa mask pour nou, pour better par prevansyon. Donk, wi, zis pour kapab aret sa spread. Egzakteman, ongoing, egzakteman. Yes. Nou pe gete, i parey en follow-up li menm par lo la. Ou'n nonm ferry, i annan avyon. Nou avyon domestik isi, aktyelman pe pratik sa zot. Bann dimoun ki pe vwayaz lo avyon, zot pe deza pe met zot mask. E la, tre byento, parey nou tande dan nouvel, tre byento dan de semenn, SPTC pe al fer bann dimoun ki vwayaz dan bis konmans met mask. Mon krwar i obligatwar aprezan. Apre osi, nou annan bato ki zot osi, zot pou bezwen met mask. Ki ou lopinyon lo la? So, mon krwar ki i en keksoz ki i pou marse, i byen. Akoz sa rekomandasyon ki WHO, CDC i fer, zot fer li ek en pe resers deryer li, bann obzervasyon ki zot fer. E zot met sa bann rekomandasyon devan. So, si nou pe get parey dan en setting parey Sesel, nou pti, so, si sa prevansyon i pa telman for, i kapab vin en problenm pour nou. So, i plito nou fer nou mye pour prevansyon, ki nou les li arive, nou pa, so, the topic ki mon krwar ki enportan, i solidarite, nou travay ansanm konman en popilasyon pour nou prevansyon arive. Si nou pe get nou parey lo ferries, dan avyon, lo bis. I difisil, kot i annan difikilte i vini. And ou pou war detrwa dimoun i eksprim sa difikilte ki ler ou pe fer sa laliny pour antre dan, i kapab ler ou napa sa physical distancing, ki nou apel social distancing. Mon pou apel li physical distancing from now. Ki i vin, apre ler zot ariv lo bis, zot, be akoz mon pe met sa mask lo bis, be ler mon ti deor, mon pa pe met sa mask. Mon sorti kot mwan, mon pa ti dan mask mwan. Egzakteman. So, i la ki enportan ki nou pou travay ansanm pour nou kapab konpran akoz nou pe met en mask, ki son bann rezon deryer li, mon'n koz lo sa spread, pour anpes sa spread arive. And bann landrwa parey sa ki an prenan an konsiderasyon ki sa physical distancing i en pe difisil. So, nou met sa mask. Ler ou pou get en keksoz toultan, ler i premye konmanse, i kapab en pe difisil. I vin konman en pe en sok pour popilasyon. Selman mon krwar, as bann lantreprener i konmans fer bann mask, i konmans bann cloth mask ki WHO, CDC i rekomande, i a vin en keksoz ki ava angaz kominote en pe plis. Dimoun i a war li konman en norm, e parey mon'n dir, sa solidarite, nou a travay ansanm pour nou kapab ed sa prevansyon. Prezan, letan nou pe koz lo mask, sirtou la, letan pe anons lo bis, i annan sa problenm lizyenn. Wi. Sirtou avek mask. Bon, i annan dimoun ki met sa mask, annou pran en surgical mask, petet, en, li, i en single use mask. I annan son dirasyon ki ou devret pe mete dan en zournen. Ou pa kapab met en mask depi 7 er bomaten ziska 7 er diswar. Ou pa kapab met li akoz li, i annan son dirasyon. Avan nou koz lo dirasyon avek son lefikasite, nou koz lizyenn, parey nou dir, dimoun i met sa mask, zot tyonbo, zot touse, zot tous dan zot figir, zot fer desann pour manze, zot fer isi la, i reste la li en zournen. Me la kot lizyenn i konsernen, lafason ki nou pe fer li, i pa lafason apropriye, me i pa pou ede propaze sa viris la, nou fer li koumsa? Wi, so, inisyalman, sa konsern ki ou'n met devan, i enn bann konsern ki ti devan pour WHO, pour nou isi, Departman Lasante. E si en dimoun pa konn servi sa mask, la i vin en problenm, because i kapab ede sa spread. So, this is akoz konmansman nou pa ti pe met mask. Be nou realize ki kekfwa, si nou montre lafason byen, dimoun i ava met li byen, e nou kapab anpes sa spread. Parey ou'n dir, lizyenn. So, nou ava al en pe lo ki mannyer nou pou konmans met sa mask. So, sa mask avan ler, natirelman, ou met li, fodre WHO i dir ou lav ou lanmen, or ou servi hand sanitizer. Sanitizer. Pour si deza ou annan, akoz sa mask i pe vin an kontak lo ou figir, ou pe al met ou lanmen. So, si deza kekfwa i annan COVID, pa COVID, coronavirus, lo ou lanmen, i kapab, you know, so, it's hygienic, zis i pratikal tou. Dezyenm kestyon, parey ou'n mansyonnen, mon'n tann ou dir, tous sa mask. I enn bann keksoz ki WHO ek CDC i dir nou pa sipoze pe fer. So, ou pou war ou dan en sitiasyon en ler ki ou kapab lo kat koko, so, lo ferry, lo avyon, for example. And ou pou war en dimoun in met en mask, i pe redi, i pe koze ek son dimoun bor li, or i pe tous sa mask. Sa i bann keksoz ki nou pa sipoze pe fer. E ler ou'n met sa mask, omwen posib pa bezwen tous li. Menm ler nou sipoze pe met sa mask, nou pa sipoze pe zwe avek en ta. Nou met li, nou pran li, nou met li byen, e nou pez li lo nou lanmen, and that is it. Basically, i annan sa mask li menm li, akoz en pti git lo konpozisyon. I sipoze annan trwa layer. Ok, because so, surgical mask la, wi, surgical mask. N95, i en lot keksoz. Surgical mask, i sa bann ki ou pou war la, i annan lakord avek, apre i annan sa bann medical ki vin strap. So, nou konsern piblik is the cloth mask and kekfwa sa medical mask. Sa surgical, li, i pa pou tro in question. Selman i menm pratik, i menm keksoz, zis sa i pli fasil, sa medical mask. Isi fodre annan trwa layer. Sa layer deor li, i pa absorb delo. So, or any particles, ler i tap lo la, i pa sipoze pe antre andan. Particles likid ou pe dir, en? Wi, parey ler nou koz lo spread, nou koz lo coughing. So sa coughing, i vin parey bann pti droplets delo, mon kapab dir, ki vin lo mask devan, and this is why sa mask i anpes li antre, sa bout repellent delo. I annan layer dan milye ki aktyelman filter li, ok? Pour filter sa bann particles. Sa enn andan i absorbent, savedir i pran li anmas delo. So, si mon pe met sa mask, si mon touse, i absorb. I pa les mwan zet sa viris deor. Si en mask is as good pour prevansyon dan de fason. Enn, i kapab pa les ou ganny sa maladi, e dezyenm, ou pa donn sa maladi. So, this is en keksoz, wi, ki WHO, CDC in pran an kont ler zot in dir dimoun pour met mask. Me malgre tou la, i dan de fason, wi, be, se tou lazournen, dizon mon dan bis 25 a 30 minit, mon dan mon mask, mon pe tous mon figir, zanmen fini, mon pe ale koumsa, me sa dimoun ki obor mwan. Mon pe tous mon mask, zanmen fini, kekfwa apre mon met mon lanmen osi, mon pe tous mon sak, e dimoun obor mwan pe asize osi dan son mask. I pa pou fer okenn exposure la, non? Si ou annan, so, ler parey nou get COVID, en lot rezon akoz mask i enportan. mon krwar kekfwa nou'n tann sa zafer, sa non incubation period. Sa letan ki ler ou ganny enfekte ek sa viris, apre ou konmans montre sentonm. Be i annan en pti git letan avan sa ki ou vin en keksoz ki apel presymptomatic, ou konmans kekfwa ou napa sa sentonm, selman ou kapab pe spread sa viris. So, i enn bann keksoz ki WHO in pran kont ler zot in dir nou met sa mask. And going back to sa ki ou'n dir, si ou pe zwe ek sa mask, sa lot dimoun pa pe zwe ek sa mask. I parey mon'n dir, i mars de kote. Nou pe met dan sitiasyon ki en dimoun i annan COVID, li pe zwe ek sa mask, i pe tir son mask, i pe touse. Wi, i kapab spread, akoz en fason ki COVID i spread is contact. So, mon cough la, mon annan COVID, ou touse, ou met, ou expose ou labous, ou nennen, ou lizye. So, sa dimoun ki obor ou, natirelman, i pli at risk. So, this is why also ki sa physical distancing, i also i la li. Sa hand hygiene, ek sa, i osi la. So, parey, donk, mon pou pran en keksoz ki Dokter Gedeon ti mansyonnen, i ti dir, fodre nou kas sa net. Sa lasenn. Sa lasenn. Fodre nou kas sa lasenn. And ler nou pe kas sa lasenn, nou pe esey nou mye pour prevansyon. OK? And natirelman, i kapab, si nou pa pe fer li telman byen, i ti dir en pti pwason i kapab antre. So, nou pou seye nou mye. So, nou bezwen parey, nou koz solidarite, nou solider ansanm, ki nou tou, nou konnen nou responsabilite konman en popilasyon. E nou fer sa ki byen. So, le mask prezan, nou koz dirasyon sa bann mask. Parey nou dir, nou pa kapab met en mask depi 7 er bomaten ziska 7 er diswar, sa i enposib, akoz mask, i annan ki single use, unless ki nou pe dir homemade mask, annou koz en pti pe de dirasyon. OK, so, par egzanp, en surgical mask, also en medical mask. Normalman, si nou pou koz lo dirasyon, i vreman relatif, parski i depan ki setting ou ladan. So, si ou en dimoun ki pe transpire en ta, ou en dimoun ki pe travay dan konstriksyon, natirelman son dirasyon i pou pli mwens ki en dimoun ki pe asiz dan lofis avek en mask. Selman nou annan en ler ki nou dir 6 erdtan, en approximation. 6 erdtan, i kapab last sa surgical ek sa non-medical. Selman i kapab also last ou 5 minit in the sense ki, si en dimoun ou'n al mouy sa mask, ou pe transpir en ta, in mouye antye devan, ou bezwen sanze. Ou bezwen sanze. Ou si ou mask in vin sal, so, i annan endikasyon ki ou bezwen sanz sa mask. And sa, natirelman, si nou pe al, parey ou'n dir, se de semenn, nou pe al konmans enplimant sa bann mask wearing, i pou also bezwen en advisory ki pou vin avek egzakteman konbyen nou pou mete, konbyen, ki bann keksoz, ki bann kriter ki pou servi pour konnen ki si sa i sal, si sa i prop, pour nou kontinyen mete. Selman parey ou'n dir, definitivman, i annan en dirasyon. Ou pa pou kapab reste 2 zour dan surgical mask, sa i, apre 6 erdtan, i fodre pe ganny discarded kanmenm ou dan kondisyon optimal. E prezan, sa bann mask li ki pe ganny servi, nou annan sa ki nou dir medical mask, nou annan surgical mask, e apre sa ki nou dir cloth, cloth. Sa nou kapab dir homemade mask. Homemade mask, yes. Annou koz en pti pe lo sa homemade mask li menm, si mon kapab dir, eski zot efektiv parey sa bann surgical avek medical mask? Wi. So, of course, COVID in vin, mon kapab dir, en sok pour lemonn, in vini vitman, in spread vitman. So, natirelman, sa bann WHO, Lorganizasyon Lasante Mondyal, CDC, Center for Disease Control, i annan ongoing research. Zot pe fer sa bann resers anmenmtan, pratikalman, anmenmtan COVID i arive, zot pe fer zot resers, e zot obzerv bann trends, bann fason. E zot in realize ki i annan bann pei ki ti pe pratik met cloth mask or mask li menm li, ki i en keksoz benefisyal pour zot. So, si nou pou koz en pe lo sa cloth mask li menm li. Natirelman, i pa pou the best option, selman i i fer en louvraz efikas, ase efikas. Si, prenan an kont, ou pe fer li byen, ou pe met li byen, ou pe swiv sa gidans ki WHO or CDC in mete, pour konbyen ou pou fer sa mask ki, I devret annan sa trwa layer selman? Wi, WHO i dir fodre i annan sa trwa layer. Si ou pou get lo website WHO, konbyen zot fer sa mask, i dir ou, isi fodre annan trwa layer. So, sa layer deor, parey mon'n koze, i fini parey surgical mask, medical mask. Sa layer deor, i pa les delo antre, i pa les keksoz antre. Sa enn dan milye i fer en filter, sa enn deryer li absorptive. Savedir i pran delo. So, si ou pe touse, i pa pe les sa ariv deor because i pran li, i anmas li andan. E li sa homemade mask ki nou kapab dir, li son lavantaz se ki ou kapab lave e ou kapab reservi. Yes, definitivman. I menm, zot in menm met gidans lo la. Lo konbyen ou pou lav li, konbyen ou pou fer li, parey mon'n dir. So, ou apre en lazournen, so, annou pran en senaryo. En lazournen tipik. Wi, en lazournen tipik, en dimoun i vini, in met son mask, in ariv lo bis, in mont lo bis, in servi, in ale. La, si prezan in tir son mask, kan in byen tire, i pa pe tous son mask, nou'n koz lo la, in byen tire, ki WHO i dir, ou kapab pran li si an prenan kont ki ankor prop, ou pa reservi, ou fek mete, mon fek met en mask la, mon pe al tire, mon pe koz ek ou, apre mon pe al remete. Ou pran li, ou met li dan en sak, en pti sak, bann zip bag la ki, annan bann pti plastik ki ou peze bann soz. So, ou met li dan en pti zip bag, ou anmenn ou mask. Or, si par egzanp, ou pe met ou mask, ou al travay, ou pe retourn dan lakour prezan. Ler ou ariv dan lakour, ou tir ou mask. Osi fodre met li dan en landrwa ki ou pa pe kontamin ou bann lezot lenz, i pa vin ansanm ek ou lezot lenz. I annan fason ki nou pou ganny edike lo la, konbyen nou pou met, konbyen nou pou soz. Selman ou pou lav li, ou pou met li dan en landrwa separe. E ou pou servi bann detergents. Pour dekontamine. Wi, pour dekontamine. And i pou pli bon si pran an kont ki lasaler i en keksoz enportan dan sa cloth mask. Akoz nou pe kapab lav li, i toultan pli bon pour lav li dan en keksoz en pe pli so ki fre, as nou'n war ki i pli bon pour touy sa viris. Me selman, dokter, avek COVID-19 la, ki nou sa, lekel sa mask pli apropriye, etan donnen ki ou en profesyonnel lasante, lekel sa mask pli apropriye ki nou devret pe servi avek COVID-19? So, pli apropriye i ankor en pe relatif. So, si mon pou koz lo lekel mask ki anpes plis viris, i sa N95 ki la. OK? So, li i the top of the range. OK? Dezyenm, i pou vin sa surgical, sa medical, sa cloth. Selman nou also pran an tet ki, met an tet ki i difisil, sa N95, son pri, konpare ek en surgical or medical, i en pe bokou pli ser, wi, wi, egzakteman. En pli ser, e i pli mwens. OK, li, so akoz en WHO in dir nou ki nou plito save sa N95 pour bann healthcare workers, bann dimoun ki travay dan lopital, ki direkteman avek sa. Egzakteman, direkteman ek sa, ek COVID. E wi, e sa pratik. And sa N95 li, i en pe difisil pour breathe ladan. So pour kit li on en lazournen antye konman en piblik, i en pe difisil. So ki WHO in pran an kont, i dir ou ki sa medical mask ek sa cloth mask, annefe sa cloth mask, en non-medical mask, i pli ganny rekomande. Bann landrwa ki en medical mask i ganny rekomande, i bann dimoun ki nou apel sa immunosuppressed. So bann dimoun ki annan mal leker, dyabet, for example, zot ganny rekomande pour met en medical. E bann lezot dimoun, so si ou pe mask dan community, sa cloth mask is sufficient. Sa N95, li parey nou'n dir, nou save li pour bann clinical settings, akoz son availability. And wi, so i tou depan ki kote ou tonbe dan kategori. Selman, natirelman, i annan landrwa ki ou pa pou servi sa mask, ou i annan keksoz ou pa pou servi. So, TDC i dir nou marmay anba 2 an. Si en dimoun i pa kapab espire, akoz i posib ki ou menm, sa enn ki la, ou pou met li, ou pou realize li menm li, konman ou mete, ou pou annan difikilte. En pe difikilte. Mon pa apel li difikilte, en pe pli difisil pour espire. Sa surgical, sa medical mask, i pe pli fasil ek sa cloth mask. Selman dimoun ki menm pa kapab espire ladan, WHO i dir i ok. Pran an kont sa physical distancing, sa hand hygiene, i ankor la. Fodre pa i pa donn nou, sa mask, fodre pa i donn nou en pretans ki sa, en false sense, mon kapab apel sa, ki mon pe met sa mask, mon kapab vin asize, reste bor en dimoun, konmsi pa fer physical, pa bezwen lav mon lanmen akoz sa mask. Fodre nou lav nou lanmen. Sa i number one. Sa physical distancing, fodre nou fer sa. Selman, natirelman, i annan landrwa ki nou pa kapab fer, kot nou met sa mask an pratik. Letan nou pe koz lo homemade mask, i annan en text ki'n vini, dokter, mon mazinen en madanm la, nou pe koz prezan bann dimoun mizilman, mon mazinen ki'n text la, in dir bonzour, bonzour à tous, bonzour osi ki pe regard nou la bomaten, e li i pe demann en advice. Ki mannyer en madanm mizilman pou mete sa mask? Eski si i deza pe kouver son figir deza avek sa ki i mete la, eski pa i sifizan deza sa ki i pe mete? Dizon i pe al lo bis. Wi. So, menm ankor, mon pou go back to en pe a ki WHO i rekomande. Sa i depan ki sa materyal, sa cloth li menm li. So, si nou pe get nou en cloth ki nou kapab redwir li fasilman, i pli fasil pour, so bann trou ladan, mon kapab dir, i en pe pli gro akoz i pli stretch. So, ou pa sipoze pe servi bann cloth koumsa. Mon pa vreman konnen ki cloth, wi, i pe servi. Selman, mon krwar en advice ki mon kapab donn li, i premye, son lasante is number one. So, si kekfwa i kapab find a way ki kapab met son mask, apre i ava met son scarf or keksoz koumsa, ki pa konpromiz son lasante li menm li. Selman definitivman sa bout ki kekfwa sa ki pe koz lo la, sa flex, wi, sa bann nwanr la ki mon fer, wi, li, i pa pou bon, i pa pou ase bon. I pa pou bon, non, i pa pou ase bon. Si mon pe mazin sa bann materyal, bann thin cloth, i pa pou ase bon. Alor, ou ki'n text nou la bomaten ki pe demann regarding sa mask, si zis ou kapab dir nou ki kalite latwal ou lenz ki ou mete, ou lenz mizilman ki ou mete, e dokter kekfwa i annan en pli bon pozisyon pour kapab eksplike si i neseser pour met sa mask. E lot pti text ki'n tonbe, dokter, dir, bonzour Carol, bonzour dokter. Eski drayver bis osi pou bezwen met mask? So, ler nou pe, drayver bis yo osi, pou annan en advisory kekfwa ki pou sorti, ki pou eksplike egzakteman bann dimoun ki pou met sa mask. Selman, dan mon imazinasyon pour mwan, wi, pou bezwen osi met sa mask parski i pe en pe difisil pour li pa ganny sa kontak. I annan bann setting ki in ganny mete pour antet, ki in ganny met devan, ki i annan landrwa ki ou pa pou kapab met sa mask. So, i annan bann screen ki ganny mete. So, si par egzanp, en legzanp, dan en bis, i annan, ler ou pe antre dan bis, i annan en screen ki blok sa, sa drayver i pa pe ganny kontak ek dimoun. Kekfwa dan sa sitiasyon, i pa pou so. Selman, an prensip, wi, pou bezwen met sa mask. E ki rekomandasyon Departman Lasante lo la? Konsernan drayver? Wi, Departman Lasante, nou pe follow vreman gidans lasante, WHO. And zot gidans i dimoun i fodre met sa mask kanmenm, i pou tonm dan drayver bis, i pou met sa mask. And i pou annan bann, in the coming weeks, ki pou annan bann advisories ki pou ganny met devan egzakteman ki mannyer keksoz i fodre arive. En lot pti text ki dir bonzour, bonzour osi, ki pe regard nou la bomaten. I dir, vi ki nou pe koz lo mask, parey SPTC in dir nou, nou pou bezwen met mask dan bis piblik. Kote konsern marmay, sirtou nou bann pti baba, zot sistenm respiratwar i pli ba ki pour en adilt. Eski advisable pour servi en mask lo zot? Ki laz ki zot krwar en pti marmay sipoze met en mask? Mersi. Mersi pour kestyon, good question. Parey previously mon ti'n mansyonnen, i annan bann setting ki ou pa kapab met sa mask, ok? Enn bann kriter dan sa setting, i bann marmay par anba 2 an. So, si ou marmay i tonm par anba 2 an, i pa kapab met sa mask natirelman. Kanmenm i healthy, en? I healthy, zis pourvi i par anba 2 an, i dir, nou pa pou met sa mask. Ankor, si i ariv en sitiasyon ki i annan bann keksoz ki pou konpromiz sa marmay, or sa dimoun li menm li, sa mask pa pou ganny rekomande. Ok? So, si en dimoun li menm li pe ganny, i met sa mask, i pe ganny difikilte respire, ou pa pou kapab met li sa mask pour li, i pa kapab respire. Si i dir ou i pa kapab respire, i pa pou kapab respire, i pa pou byen. En dimoun ki ater, ki unconscious, nou apel sa, ki napa konesans, i pa kapab met sa mask, i pa sipoze pe met sa mask. So, i annan bann keksoz ki, pou annan bann rekomandasyon ki pou ganny mete, lekel ki pa sipoze mete, lekel ki sipoze mete, kan ou pou tire, kan ou pa pou tire, kan ou pou mete. Nou pe koz lo difikilte, konplikasyon osi. Be parey pour bann dimoun, ler ou gete, pour bann dimoun ki premye fwa, nou Sesel, premye fwa nou ganny en sitiasyon, nou kapab dir ki'n soz nou, nou ozordi, nou pe ganny konsidere, nou pe ganny dir pour met mask prezan. Be i annan dimoun, kekfwa en marmay menm, be selman i annan dimoun ki premye fwa zot pe al fer kontak avek sa mask, premye fwa zot pe al met sa mask, i annan difikilte la, i kapab ganny konplikasyon. So, konplikasyon i pou kapab tonm parey dan de bout de lanmen, enn i kapab ki i pa konnen i annan en keksoz ki, i pa konnen i annan en maladi ou en keksoz ki pa les li kapab respir byen, en keksoz koumsa. So, ler i met sa mask, i war li, i koz ek son zanmi, be ou pe ganny difikilte respire. I dir non, me mwan mon gannyen, so, i alerte, i kapab al kot en dokter, keksoz koumsa. Or i annan konplikasyon kot i pe war li, i pa pe kapab comply, konman dimoun otour li pa pe met sa mask, keksoz koumsa. So sa, li menm li, i vin en difikilte sa. Akoz ou kapab mazinen ki ou antre, si ou dan en bis, en keksoz koumsa, tou dimoun pa pe met mask, zis ou ki pe met mask. Sikolozikman, i kapab vin en pe en problenm, because ou krwar, ou feel en pe left out, konmsi ou dir, be dimoun pa pe met mask, mwan osi mon pa pou mete. So, i enportan parey ankor, nou koz lo sa term solidarite, ki nou travay ansanm konman en team, nou tou, nou ed kanmarad pour met sa mask. And mon krwar ki tou, en keksoz toultan i nouvo, kekfwa i pou vin konman en sok, ou konnen, pour nou. Selman as we go on, gradyelman, nou pou adapte. Wi, i pou kapab ki en dimoun, pou en dimoun anvi dan en mask, i pa pou en keksoz ki ou pou nouvo. Wi, ou konpran? So, gradyelman, ler pou annan bann antreprener, parey Dokter Julien in mansyonnen, ki pou konmans pran sa linisyativ, pou kapab fer bann mask, pti biznes mask or not, e plis dimoun pou annan, pou met an mask, ou pou war, kekfwa, mwan menm, mwan menm, i annan bann mask ki annan style, ki ou kapab met ou non lo sa cloth. Wi, bann prints, egzakteman, egzakteman. So, plis sa bann keksoz, zot pou kapab fer li anliny avek fashion. So, dimoun i pli konfortab. Wi, egzakteman. So, ou menm ou pli konfortab pour met sa mask. En pti text ki tonbe, dokter, i dir, bonzour Carole, bonzour dokter. Si mon napa mask, eski mon kapab servi en mouswar? Ok, so, i annan bann rekomandasyon ki ou kapab servi bann scarf. So, i pa neseserman en mask, an pratik, selman en scarf. Me selman i mens li. Wi. Mon lot pwen. I tonm en pe parey sa madanm mizilman ki ti demann sa kestyon. Ankor, ou mouswar, i pa, sa pwen ki nou pe esey protez nou e pa pou donn sa maladi lezot dimoun. E en mouswar ler i tro thin, i en pe tro mens. So, i tou depan sa, ankor en mouswar ki mon pe mazinen, en mouswar, sa mouswar ki mwan mon servi, i tro mens. Kekfwa, i annan bann mouswar ki en pe pli gro, i tou depan son latwal, e i definitivman pour bann dimoun ki pou fer sa mask in the coming weeks, or bann mask pou ganny fer, pou annan en set of guidelines ki pou dir nou, sa ou pou kapab servi, sa ki la nou pa pou kapab servi, i pa pou tonm byen. E en lot text i dir, bonzour, morning everyone, morning osi. Mon espere ki tou keksoz i an plas la bomaten. Ki kalite dimoun ki kalifye pour pa met mask dan bis, I mean, parey bann asmatik, dyabet e lezot? OK. Me SPTC in dir obligatwar. Wi. So, par egzanp, dyabet. Dyabet, bann maladi kardyovaskiler, bann dimoun ki nou apel zot sistenm defans i en pe pli ba natirelman. Selman zot, zot napa difikilte respire zot. So, en dimoun ki annan dyabet, i napa problenm, kapab gannyen, selman i napa problenm, an prensip problenm, difikilte respire. So, li si fodre pe met sa mask e in fact, WHO li menm i annan en latab lo zot website ki dir egzakteman ki bann setting ki ou pou met sa mask. Zot si fodre met en non-medical mask, sa i rekomandasyon ki WHO in mete. So, sa pwen deryer sa i, bann dimoun parey ki annan dyabet, zot proteksyon si fodre en pe plis, akoz zot pli at risk ki si zot ganny sa maladi, i kapab devlop. Zot pli vilnerab. Egzakteman. Sa i en konsiderasyon sa vulnerability, sa vulnerability. Prezan, bann dimoun ki annan asma, nou parl lo zot. En dimoun ki annan asma, si deza i pe ganny en asthma attack. So, si ou dan bis, ou pe ganny en asthma attack kot ou pa kapab respire. Natirelman, sa mask i pa pou amelyor ou sitiasyon li. I pou fer plis difikilte. I pou fer li en pe pli difikilte. So, this is why, mwan mon annan asma, lezot dimoun, antou mon napa asma, mon tir mon mask, mon pe ganny mon asma. Dan bis? Wi, dan bis. Kot i obligatwar, dokter? Selman, wi, be mon pe ganny mon asma, si mon pa pe kapab respire. Sa i en bann keksoz ki WHO, CDC actually in mete, ki si ou pa kapab respire, ou pa pou kapab met sa mask. I dan guidelines, sa ve dir sa? Wi, i pa dan sa guidelines, manrmay anba de, sa ki pa kapab respire, ki unconscious. Selman, akoz ou pou kapab tire, i because sa bann lezot dimoun zot pe met zot mask. E la pou annan en konfli dan bis, dizon dan bis ki pe ale, en pti moman, parey ou dir, i ganny asthma attack, bis pe ale, li pe ale sa, en pti moman ganny asthma attack, i tir son mask, e lezot dimoun ki dan bis, konmsi i pa pou kree en konfizyon dan bis en pti moman. La ou, akoz ou pe tir sa mask, en pti, ou pa'n tann dir met mask, konnen? I posibleman, i kapab kree en pti konfizyon, natirelman. I pou kapab kree en konfizyon. Selman, a pwen ki mon le met devan, ki nou pou kontinyen sa training, sensitize nou popilasyon. E ou si ou dan ou mask, ou pe fer, ou pe asize, ou pou oke ou. Natirelman, sa dimoun ki malad, i malad li. Son lasante i premye, i pe ganny asma. I pa en keksoz, selman, konmsi parey nou pe koz, nou pe koz en sitiasyon la, nou. I pa en keksoz ki toulezour dimoun pou ganny asma dan bis. Wi. Si ou konnen, ou si fodre ou dan bis, ou kapab respir byen. Ou asize, ou si fodre met ou mask, tou dimoun pe met son mask, i normal. I pa vreman, sa mask, i pa vreman en keksoz ki anpes ou vin kapab kominike li. I pa si fodre keksoz koumsa. So, si parey la, mon ti bon mask, i pa ve dir nou pa kapab koze. Nou kapab koze, ou lavi kontinyen, i kontinyen byen, i pa konmsi nou pou met nou mask, nou pou pa koze ek personn, keksoz koumsa. So, avek sa physical distancing, sa hand hygiene, sa ek mask, mon krwar i ava ed nou vreman lo sa prevansyon. Pour pa ganny COVID. En pti text ankor, dokter, dir, bonzour Carol, bonzour dokter. Carol, demann dokter, manrmay pos segonder ki al dan omnibus, eski zot bezwen servi sa mask zot osi? Omnibus, ok, ok, ok. So, si nou get parey, anfen, nou pou get en pe topik pour ozordi, i kote sa mask, akoz sa bann landrwa ki sa mask i ganny mete, an prenan kont ki difisil pour fer sa physical distancing. So, si i difisil pour nou fer physical distancing, so si dan en omnibus, i annan en ta manrmay dan omnibus, natirelman, wi, kekfwa zot pou bezwen met sa mask. sa mo difikilte pour fer physical distancing, i pa aplik zis pour dan supermarket, lo ferry, i partou kot i difisil pour fer physical distancing. Isi fodre nou pe met sa mask. Selman, parey mon pou ranforsi, sa physical distancing i ankor la li. Sa hand hygiene i ankor la. Sa fodre pa bliye sa. Sa fodre, anfet, i nimero 1. Sa hand hygiene, toultan lav nou lanmen, toultan sanitize nou lanmen, i bann keksoz ki labaz, i enportan. I primordyal sa. Egzakteman. I en keksoz ki fodre engrave dan nou lespri. E mon mazinen si nou pe dir manrmay lekol osi pour met mask, mon mazinen pos segonder osi i pou bezwen met mask. Akoz zot pe servi bis. Yes, natirelman. E lot ti teks ki dir, bonzour, si mon annan en surgical mask e mon met li zis dan bis, pour konbyen letan mon kapab servi? Akoz zot pa konsider en serten laz manrmay ki kapab met sa mask? Mon krwar Langleter zot osi zot pe fer sa, me selman anba 11 an. So dan en sel teks i vin trwa kestyon, dokter. Mon pa konnen si ou'n sezi li byen. I dir, si mon annan en surgical mask e mon met li dan bis, pour konbyen letan mon kapab servi? Akoz zot pa kapab konsider en serten laz manrmay ki kapab met sa mask? So, mon ava konmans lo sa enn dernyen pwen. Sa serten laz manrmay. As nou bouz devan, pou annan bann guidelines ki Departman Lasante pou met an pratik, ki pou diriz nou dan sa direksyon pour lekel ki pou met sa mask, parey mon mansyonnen, bann laz manrmay ki pou kapab met sa mask. Par egzanp, WHO i fer son bann resers, son bann obzervasyon. E nou kapab pran sa bann rekomandasyon ki zot fer e aranz li en pe pour fit nou setting. I enportan sa. Ki nou aranz li pour nou kapab fit nou popilasyon. Pran an kont ki nou pa tir sa main point of sa rekomandasyon. En surgical mask, par egzanp, si sa dimoun i napa okenn konplikasyon, bann konplikasyon ki mon'n mansyonnen, dyabet, et cetera, malad leker, cardiovascular problems, i si fodre pe met sa cloth mask, ok? Non-medical mask apel li. Selman si li i annan son medical mask, personn pa pou anpes li met son medical mask, si i annan son medical mask. Konbyen letan i pou servi, i vreman, i relatif. Mon dir up to 6 hours i rekomande, N95 is some specifications up to 8 hours. I tou depan sa ki li pe fer. So, si par egzanp i dan bis li, i pe met son medical mask, i pe sneeze en ta, i pe cough en ta, natirelman sa mask i ganny en dirasyon ki si fodre pe mete i mwens, i redwir. Ou i vreman difisil pour nou kapab, selman kekfwa nou pou seye, pour nou kapab dir ou, si ou cough de fwa, tir sa mask. Si ou cough en fwa, ou kapab kontinyen. Si ou sneeze trwa fwa, ou konpran mon pwen. So, i vreman, selman up to 6 hours, in ideal situation, ou kapab servi li. E en lot ti teks i dir, bonjour à tous. En pti kestyon, eski si mon pa met mask, mon met enn mon triko dan mon figir, e mon met sa lo bis, eski i ok sa? Mon mazinen i pas parey en homemade, par egzanp, non? Wi, parey son triko. Si i annan en video ki come to mind ler zot koz lo sa kestyon, mersi pour kestyon, actually. Ki the US Surgeon General in mete lo website CDC, kot i fer en prop mask avek en bout cloth triko. So, i annan en bann aplikasyon, sa materyal ki triko i ganny fer avek. Konbyen ou pou fold li, ou kapab fold li, ou fold li ou kanmarad, e pou annan bann guidance ki pou sorti, konbyen nou pou fer sa, e ou met ou elastik ou mete. So, sa triko li menm, li son materyal, i kapab tonm byen, li kapab ok. I deza epe. Wi, i deza epe. Selman, plis ou bezwen mazin en keksoz, plis ou double en keksoz, plis ou fer son lepeser pli gro, plis sa prevansyon i efektiv. I pli efektiv. Selman, ler ou pe koz lo en mask, oubyen pran, mazin antet ki ou bezwen annan sa breathability. mon pa kapab fer en mask en gro lepeser pour mwan, so ki mon pa pe kapab respire, difisil. So i annan, ou bezwen en balans dan sa bann keksoz pour sa mask vin byen. Sa triko around the face, si ou napa en mask, ou napa. So ou pa'n kapab met ou lanmen lo en, or aste, or ganny en cloth mask. Natirelman, plito ou met sa triko ki nanryen ditou dan sa bann sitiasyon. Avan nou terminen, Dokter, nou pe sitan ganny bokou teks. Mon pou esey fer mon mye, mon a met de, enn deryer lot. I dir bonzour, en lot pti kestyon, sa madanm mizilman ki'n reteks. Eski bann madanm Muslim ki'n deza pe kouver zot figir, baze lo zot resans ki lo zot, eski zot pou bezwen met en mask ankor par lo la? Mon krwar dokter in reponn sa, depandan lepeser ou materyo, ou lenz mizilman, ou pou bezwen met en mask si i mens, dokter in reponn sa enn. E apre sa enn ki la, i dir, bonzour dokter, mon war ki mannyer mon fer pour mwan, mon krwar li, i le zwenn ou, mon a donn ou son nimero apre sa enn. E wi, se tou pour le moman. Mon a zis rektifye, dokter. Selman nou pou terminen avek, OK, sa enn ki la ki'n retonbe. I pe dir resanz. Wi, mon'n ganny ou teks, mon'n konpran pour dir ou pe dir resanz. Vwala en pti pe, dokter, bann teks ki'n tonbe. Me selman, dokter, pour terminen, prezan, regarding mask, nou'n ganny en bon pe teks parey dimoun i konsernen la, vi ki nou pe al enplimant met mask akoz nou pa kapab neseserman practice physical distancing. Prezan, en dernyen mo avan nou terminen. So, anliny sa ki bann gidans ki nou'n gannyen sorti kot Departman Lasante. Ankor, mon pou quote Dokter Gedeon, in dir, prevansyon i pli bon ki gerizon. Sa bout prevansyon, i enportan ki nou solider ansanm, nou travay ansanm. E Departman Lasante, i toultan, i fer son mye pour met gidans deor ki pou ed popilasyon. Enn bann, mon kapab dir, pilye ki enportan dan sa pour pa spread COVID, i sa ki nou apel sa social compliance. Savedir sa abilite pour nou popilasyon travay ansanm ek en goal, en vizyon. Nou tou nou lo menm paz dan sa lager kont COVID. So, si Departman Lasante i met en advisory deor, i pour nou byennet. And nou sey nou mye pour nou kapab solider ansanm, travay ansanm pour nou kapab anpes sa spread of sa disease. E nou sov lavi. E nou sov lavi. En kestyon ki mon ti'n mete, mon bliye, so mon bezwen demande en kestyon ki'n ganny demande dan lepase e ki pa ankor kler, mon kapab dir, napa bokou dimoun i ankor pe demande, zot pa ankor ganny sa larepons ki zot pe rode, se sa kestyon akoz ki nou bezwen servi en surgical mask, etan donnen ki COVID-19, sa viris, i telman pti ki i kapab penetre sa mask. Akoz? So, ankor, sa bann mask, sa surgical mask, sa medical mask, i son proteksyon i la. I la son proteksyon against bann viris. Aktyelman, son N95 i pli o. Selman, nou bezwen pran an konsiderasyon ki nou also annan sa hand hygiene, sa physical distancing, i ankor la. So, si mon maintain sa physical distancing, so, rekomandasyon WHO i 1 met, rekomandasyon CDC i 6 feet, 6 foot, i apepre 1.8 met, 2 met, annou met 2 met. Si sa bann pratik i ankor la, nou pe pratik li byen, sa medical mask is more than sufficient. And even sa cloth mask is more than sufficient. Ankor, si tou dimoun pe met son mask, i enportan pour mazinen ki ou pa pe met sa mask also pour ou, ou pe met li, sorry, pour ou pa ganny COVID, yes. Selman ou pe met li also pour pa propaz COVID. Wi, egzakteman. Akoz konbyen nou konnen ki kekfwa zot in tande, i annan en minorite dimoun ki apel asymptomatic, i annan dimoun ki pli, wi, pli symptomatic. ki avan ler zot ganny sa, zot still kapab spread. So, si nou tou nou lo menm paz, nou tou nou solider ansanm, nou pe met nou mask, nou pa pe spread sa disease. I pa pou vreman enportan konmsi, i pou enportan, sorry, i pa pou en problenm ki en lot dimoun mazinen mon pou kapab gannyen akoz tou dimoun pa pe spread. Dokter Dominique Tirant, mersi bokou. No problem. Mersi pour fer letan la bomaten pour koz avek nou lo la. Bon, petet nou'n gannyen, parey ou pe vwar, nou'n abord en size ki mon krwar ti enportan, lafason ki nou devret pe fer, sirtou letan nou pa kapab practice physical distancing. Be, etandonnen ki ou profesyonnel lasante, travay la. Bon kouraz ozordi. Mersi. E bonn zournen. Thank you, Carol. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Dokter Dominique Tirant, kot nou ti pe koz lafason pli apropriye pour servi en mask. Sirtou la, tre byento, nou pou al konmans servi mask pour nou kapab vwayaz dan nou bann destinasyon. Sa ti nou topik konversasyon.